Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Muhammad. Hari ini kita akan menceritakan kisah tentang sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sebelum kita menceritakan kisah ini, jangan lupa di subscribe, like dan komen konten ini. Kisah tentang keadilan Rasulullah SAW dan sahabat-sahabatnya radhiyallahu anhu. Keadilan Nabi sallallahu alaihi wasallam dikeluarkan oleh Al-Bukhari dari Urwah bahawa seorang wanita telah mencuri pada zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ketika terjadinya penaklukan Makkah, lalu kaumnya menemui Usamah bin Zaid radhiyallahu anhu untuk mendapatkan ampunan bagi anak perempuan mereka itu. Urwah berkata, ketika Usamah menemui Rasulullah SAW dan memberitahu permintaan kaum itu, wajah Rasulullah SAW menjadi kemerah-merahan dan bersabda, "Apakah kamu berkata-kata denganku mengenai hukum Allah Ta'ala untuk mengubah atau meringankannya?" Usamah berkata, "Ampunilah aku ya Rasulullah." Pada waktu petangnya Rasulullah SAW berkhutbah di hadapan orang banyak, baginda memuji Allah Subhanahu Wa Ta'ala sebagaimana layaknya dan bersabda, "Amma ba'du, sesungguhnya telah binasalah kaum yang terdahulu apabila orang-orang yang mulia di kalangan mereka mencuri. Mereka tidak menghukumnya, tetapi apabila orang-orang yang rendah di kalangan mereka mencuri, mereka menjatuhkan hukum ke atasnya. Demi dia yang memegang jiwa Muhammad di dalam tangannya, jika sekiranya Fatimah binti Muhammad mencuri, pasti aku akan memotong tangannya." Kemudian Rasulullah SAW memerintahkan supaya tangan perempuan yang mencuri itu dipotong. Setelah itu perempuan itu bertaubat dengan bersungguh-sungguh dan menikah. Cerita Aisyah radhiyallahu anha, kemudian setelah itu perempuan itu datang kepadanya dengan suatu keinginan, dan aku sendiri yang menyampaikannya kepada Rasulullah SAW. Diriwayatkan oleh Al-Bukhari pada tempat lain dan Muslim dari hadis Aisyah radhiyallahu anha, dikeluarkan oleh Al-Bukhari dari Abu Qatadah radhiyallahu anhu, katanya, "Kami pernah berangkat bersama Rasulullah SAW pada tahun ketika terjadi perang Hunain. Ketika kami bertempur dengan musuh, tentara Muslim pun menyerang mereka kembali setelah mengalami kekalahan. Aku melihat seorang lelaki dari kalangan musyrikin mengangkat seorang lelaki dari kalangan kaum muslimin. Lalu aku pun memukulnya dari arah belakang sehingga memutuskan baju besinya. Lelaki musyrikin itu pun menerkamku lalu memelukku sehingga aku merasakan maut akan datang. Tidak lama kemudian ia sendiri yang mati. Aku dipanggil untuk menemui Umar radhiyallahu anhu dan aku berkata kepadanya, 'Bagaimanakah dengan orang banyak?' Ia menjawab, 'Sebagaimana yang telah diperintahkan oleh Allah.' Kemudian kaum muslimin pulang. Rasulullah SAW sedang duduk dan bersabda, 'Barang siapa yang membunuh seorang musuh bersama dengan saksi hendaklah mengambil segala miliknya.' Aku pun bangun dan berkata kepada Rasulullah SAW, 'Siapakah yang bersaksi untukku?' Lalu aku pun duduk. Rasulullah SAW bersabda sebagaimana yang telah disabdakannya. Aku bertanya sekali lagi, 'Siapakah yang bersaksi untukku?' Kemudian aku pun duduk. Kemudian Rasulullah SAW bersabda seperti tadi. Aku pun bangun dan bertanya, 'Adakah yang bersaksi untukku?' Kemudian aku duduk. Kemudian Rasulullah SAW bersabda lagi seperti itu dan bertanya kepadaku, 'Apakah yang terjadi kepadamu ya Qatadah?' Aku pun memberitahunya kepada baginda Rasulullah SAW. Kemudian seorang lelaki berkata, 'Dia Qatadah berkata benar, harta rampasannya itu padaku. Maka kamu mintalah izinnya supaya harta itu diserahkan kepadaku.' Abu Bakar radhiyallahu berkata, Tidak seharusnya terjadi begitu. Tiada seorang pun boleh memaksa singa dari singa-singa Allah yang telah berperang kerana Allah dan memberikan kepadamu harta rampasannya. Nabi SAW bersabda, 'Kamu berkata benar, maka berikanlah harta rampasan itu kepadanya Qatadah.' Lelaki itu pun menyerahkan kembali harta rampasan itu kepadaku. Lalu aku membeli satu kebun kurma yang terdapat di kampung Bani Salmah.
Sesungguhnya itu adalah harta rampasan yang pertama kali aku kumpulkan begitu banyak setelah keislamanku. Diriwayatkan juga oleh Muslim, Abu Daud, At-Tirmizi, Ibnu Majah dan Al-Baihaqi. Dikeluarkan juga oleh Ibnu Asakir dari Abdullah bin Abu Hadrat Al-Aslami radhiyallahu anhu bahwa ia telah berhutang kepada seorang lelaki Yahudi sebanyak 4 dirham dan aku tidak mampu untuk melunasinya. Lelaki Yahudi itu menemui Rasulullah SAW dan mengadukan hutangku itu. Ia berkata, "Ya Muhammad, ia Abdullah masih berhutang kepadaku sebanyak 4 dirham dan ia tidak mampu melunasinya." Rasulullah SAW pun berkata kepadaku, "Lunasilah apa yang telah tertunda dari haknya." Abdullah pun menjawab, "Demi dia yang mengutusmu dengan agama yang hak, aku tidak mampu melunasinya." Sekali lagi Rasulullah SAW bersabda, "Lunasilah apa yang telah tertunda dari haknya." Abdullah berkata, "Demi dia yang mengutusmu dengan agama yang hak, sesungguhnya aku tidak mampu melunasinya. Ya Rasulullah, aku telah memberitahunya bahawa engkau akan mengutusku ke Khaybar dan aku berharap aku akan memperoleh sedikit harta rampasan. Maka apabila aku pulang nanti aku akan memberikan haknya." Rasulullah SAW pun bersabda untuk ketiga kalinya, "Tunaikanlah haknya." Adalah menjadi amalan Rasulullah SAW apabila baginda berkata sebanyak 3 kali, baginda tidak akan mengubah keputusan yang telah dilakukannya itu. Oleh kerana itu, Ibnu Abi Hadrat pun keluar menuju pasar. Ketika itu ia memakai sorban dan berselimut dengan sehelai kain. Lalu ia menanggalkan sorbannya dan menjadikannya sebagai selimutnya. Kemudian ia menanggalkan kain selimutnya itu lalu menjualkannya. Maka terjuallah dengan harga 4 dirham. Seorang wanita tua melewatinya dan berkata, "Apakah yang telah terjadi kepadamu wahai sahabat Rasulullah SAW?" Ia pun menceritakan apa yang telah terjadi. Lalu wanita tua itu berkata, "Ambillah kain ini." Wanita tua itu memberikan kainnya kepada Abdullah. Dikeluarkan oleh Ibnu Abi Saibah dan Abu Sa'id Al-Naghasi dari Ummu Salmah radhiyallahu anha katanya, 2 orang lelaki Ansar datang menemui Rasulullah SAW untuk menyelesaikan perselisihan di antara mereka mengenai harta pusaka mereka, dan perselisihan itu telah berlangsung sejak sekian lama dan mereka tidak mempunyai satu orang saksi pun. Nabi SAW bersabda kepada keduanya, "Kamu berdua datang kepadaku untuk menyelesaikan perselisihan di antara kalian. Sesungguhnya aku membuat keputusan berdasarkan pendapatku kerana tidak diwahyukan kepadaku mengenai masalah ini. Karena itu sekiranya keputusanku akan memberikan hak yang lebih kepada salah seorang dari kamu, sedangkan ia tidak berhak kepadanya, ia hendaklah menolaknya kerana aku telah memberikan kepadanya sepotong api neraka dan ia akan dibangkitkan pada hari kiamat dalam keadaan sebidang tanah itu tergantung di lehernya." Maka kedua lelaki itu pun menangis. Masing-masing berkata, "Ya Rasulullah, aku menyerahkan hakku kepadanya." Maka Rasulullah SAW pun bersabda kepada mereka, "Jika kamu berdua setuju untuk melakukannya sebagaimana yang telah kamu lakukan, maka pergilah, tegakkanlah keadilan dan berbagilah, dan selepas membagi-bagikannya sama rata, jadikanlah sekeping tanah darinya sebagai perkongsian di antara kamu." Dikeluarkan oleh Ibnu Majah dari Abu Sa'id radhiyallahu anhu katanya, seorang lelaki Arab Badui datang menemui Rasulullah SAW untuk meminta baginda melunasi hutangnya. Ia telah berbuat kasar kepada Rasulullah SAW dengan berkata, "Aku akan melukaimu jika engkau tidak menyelesaikan hutang itu." Sahabat-sahabat Rasulullah SAW berkata, "Celakalah kamu. Tahukah kamu dengan siapa kamu berbicara?" Lelaki itu menjawab, "Sesungguhnya aku menuntut hakku." Maka Nabi SAW pun bersabda kepada para sahabatnya, "Mengapakah kamu menentang seorang lelaki yang hanya menuntut haknya?" Kemudian Rasulullah SAW mengirim seorang utusan untuk menemui Kaulah binti Qis dan berkata kepadanya, "Apakah kamu mempunyai kurma untuk dipinjamkan kepadaku? Sampai aku menerima sumbangan buah kurma, aku akan membayarnya kepadamu."
Kaulah pun berkata, ibu dan bapakku sebagai tebusan ya Rasulullah. Maka baginda sallallahu alaihi wasallam pun meminjam buah kurma darinya dan melunasi hutangnya kepada lelaki Arab itu. Lelaki Arab itu berkata, engkau telah melunasi hutangmu. Semoga Allah memberikan kebaikan kepadamu. Rasulullah SAW bersabda, mereka adalah sebaik-baik manusia kerana membayar hutang tepat pada waktunya. Sesungguhnya umat ini tidak akan mencapai kemuliaan sekiranya orang yang lemah tidak memperoleh hak mereka kecuali setelah mengalami kesusahan dan penderitaan. Maksudnya, orang-orang miskin akan memperoleh hak mereka dengan mudah tanpa dipersusahkan. Jika sifat ini wujud di dalam umat Muhammad SAW, mereka akan memperoleh kemuliaan. Dikeluarkan oleh At-Tabrani dari Kaulah bin Qis, isteri Hamzah bin Abdul Muttalib radhiyallahu anhu, katanya, Rasulullah SAW telah berhutang dengan seorang lelaki dari Bani Sa'adah sebanyak 60 sak buah kurma. Pada suatu hari lelaki itu datang menemui Rasulullah SAW untuk menuntut hutangnya. Rasulullah SAW memerintahkan seorang lelaki Ansar untuk melunasi hutang itu. Maka lelaki Ansar itu memberikan buah kurma yang lebih rendah mutunya dari kurma yang telah diberikan kepada Rasulullah SAW. Lelaki itu enggan untuk menerima buah kurma tadi. Sahabat Ansar itu pun berkata kepada lelaki itu, apakah kamu merujukkan perkara ini kepada Rasulullah SAW? Lelaki itu berkata, ya, baginda lebih layak untuk keadilan, kerana tidak ada yang dapat menandingi baginda SAW dalam menegakkan keadilan. Air mata Rasulullah SAW berlinangan setelah mendengar kata-kata yang diucapkan oleh lelaki itu mengenai dirinya. Kemudian baginda SAW berkata, ia telah berkata benar, maka siapakah yang lebih adil dariku? Allah tidak akan memuliakan suatu umat jika orang yang lemah dari kalangan mereka tidak memperoleh haknya dengan mudah kecuali di dalam kesusahan dan kepayahan. Kemudian ia berkata, ya Kaulah, lunasilah hutang itu. Jika orang yang memberi hutang pulang dalam keadaan gembira setelah hutangnya dilunasi dengan sempurna oleh orang yang berhutang, maka segala makhluk yang ada di atas bumi dan di dalam lautan akan meminta keampunan untuknya. Tidaklah seorang yang berhutang itu menyusahkan si pemberi hutang, melainkan Allah akan menulis untuknya satu dosa baginya setiap hari. Alhamdulillah, itulah kisah tentang keadilan Rasulullah SAW. Semoga menjadi pelajaran yang berharga bagi kita. Kita tutup dengan doa. Subhanallah wa bihamdihi, subhanallah wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.